Lai thangnai sal kisa swkang chakrajwk bukhuk Mollika Debbarma sak hamya wngwi o naithok swngcharno yakar kwlangmani. Phiya nok nukhung chukya sago phan kwrwi thwinaisa thwi thang phano swngcharni raidano rakhogwi nukhung chuk phano chukya phano bwsa hinjaknairok maphani 13 din eba maikhlai panda ma khlaio. Abono rwgwino thwi thangjak chakrajwk Mollika Debbarmani nukhungo chukya uanalaijak bwsa bwtwirok bahai khe 13 din eba maikhlai panda khlainai hinwi. O jorao no thangwi chubachu khlaikha 26 Asrambari constituency ni Tipra Mothani adongrok. Aro manjakha Khowai Political District Working President boromnang Tirithi Debbarma, 26 Asrambari Block Vice President boromnang Subal Singh Debbarma, Block Committee ni member boromnang Hiran Debbarma tei Vice Chairman boromnang Manob Debbarma no khobwi kubuni juda juda adongrokbo manjakha. Patimung wngkha 26 Asrambari constituency ni bising khobjak Sikaribari bisini hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Nai naidi chubachu khlaimani yagulo paithago lukurok tamo kok sakha chini North East TV ni mangpili o. Belai no hambai chini media rokno jora thwngni thwngni jora ri tongma bagwi. Chwng tini oro o chini bukhuk Mollika Debbarma prai 5-6 mas dhoriya osusto, sori haiya GB rogo thang kwlaijak. Bono onek chesta khaimani bisingtwi phano bono tini narwgwi manliya. Phainai Robbar dino hwnkhe bini paithak bujo nungchinai. Aboni bagwi chwng tini oro Tipra Motha theke Asrambari Block Committee wngwi chwng oro o kaisa norok kisa chubachu rinani bagwi phaijak. Chwng oro o phai sokphaikha chini District Working President borok gwnang Tirithi Debbarma, ang niji Subal Singh Debbarma, Block Vice President. Chini oro o teibo tongo block ni Kiron Debbarma, onchol ni chini wngkha Sanjit Debbarma, chini wngkha Krishna Debbarma, tei bo chini wngkha Arun, tei chini Manav Debbarma, chini Pochim Champasora ni Vice President. Chwng oro o tini bo chukya jora o borokno kisa chubana bagwi phaimani. Chwng odi khaino tini o Maharaj ni naharmung twiwi akonwi chwng agi bo chubai phaio. Chwng tabuk bo ja mansak, chwng jodi khwnakadi hinkhai, chwngno sakadi hinkhai, chwng ahai kheno chubalai tongo. Chwng oro o atwi khaiwi no chwng tini o jaga o kisa kisa chubalai jotono no kisa kheno chini mo je bui hinano je borok chubaya kwnwi borok wngkha political ni wngkha nahano naio atwi kunu ya chubamani hinkha hinkhe kaisa kaham samung, o samungno chwng chubalai tongo. Maharaj je chwngno bini Tipra Motha khamani pore je borokno chubadi hinwi samani, abono muitu khaino chwng tabukbo chubalai tongo. Mo hinkhe kwlaimani hinkhe jaga hinkhe 26 Asrambari constituency area ni Sikaribari Gaon Sabhani 4 nong ward, Jumia Colony, Aidangpur Jumia Colony.